ngā tini manaakitanga a tā tātou Ariki, Matua, Tama, Wairua Tapu me ngā anahera pono ko te māngai hei tautoko mai i ngā wā katoa, aianei, āke nei, āe. Āe. Ā, tēnā rawa atu koutou katoa e kaha tautoko ake i ēnei mahukitanga mā tā tātou māramatanga, waihoki ngā kupu whakaari mā tātou poropiti Māori. Āe. Uh, so in the last couple uh, videos we've covered uh, Te Kooti Arikirangi. Ā, ko tēnei o ngā kiriata ka kōrero e tātou, pā ana ki ngā kupu whakaari, ā, tēnei o ngā poropiti a tātou, a Te Ua Haumene. Ā, taua Te Ua Haumene, ā, the establisher of, ā, tētahi o ngā hāhi nō roto i te ao Māori, ā, he aha tērā? Ko te hāhi Pai Mārire. Ā, ko tana kupu whakaari, ā, nō roto i ngā akoranga, Ā, kei te tuawhā o koutou kīngi, ki te tū ōna waewae ki runga ki te papa o te whenua, ko te papatanga o ngā hau e whā. E whai ana i te kīngitanga kia tau ki te hau kotahi, kei tua o tēnā ka whiti te rā ki a koutou katoa. Ā, nā reira te kīngi tuawhā ko te rata tērā, ā, i te wā o te rata, koira te wā i ahu ake a tā tātou pāpā Tahupōtiki Wiremu Rātana, Ā, waihoki ka whakahokia i ngā mahara ki taua kupu, ā, tērā te whetū mārama e tiaho mai nā hei tohu māramatanga mō te ao. Ā, nā reira i runga i aua kōrero, ā, i tīmata ai tā tātou pāpā i tā tātou hāhi, ā, me te tohu o te whetū marama, ā, hei tohu māramatanga mō te ao katoa, ā, tērā anō hoki te kīngi tuawhā a Te Rata, ā, waihoki a Te Ua Haumene i tōna wā me tōna hāhi a Pai Mārire. Āe, nō reira, koirā noa iho mō tēnei rā whānau. Nō reira, mihi anō ki a koutou katoa. Ā, mai iho tātou hei tiaki, hei manaaki i ngā wā katoa, ko te māngai hei tautoko mai, āianei, āke nei, āe. Āe.